Mulungu akamafuna kusintha nyengo yako muzachuma, chimene amachita amaumisa mitima ya anthu onse amene iweyo umawatenga kuti akhoza kukuthandizira. Mulungu akamafuna kukusintha muzachuma amaumisa mitima ya anthu onse amene umawadalira, azibale ako, azinzako, kayandana amene iweyo umayikapo chikhulupiriro kuti awawa ndidawapempha 2 million akhoza kundipasa, awawa ndidawapempha 100,000 akhoza kundipasa. Mulungu amaumisa mitima ya anthu ichi. Ndifuna ndikuze chinthu ichi, musadane ndi anthu amene adaumisa mitima pamene mmawapempha, chifukwa Mulungu amapangira dala zimenezi. Tiyeni tipite ku Genesis 37. Akuti Mulungu atamuyankhula Yosefe kuti abale ako azakugwadira, nthawi yomweyo pakati pa Yosefe ndi azibale ake panazuka nkhondo. Ndipo abale a Yosefe aja panalibe mmodzi amene ankafuna kukhala mbali ya Yosefe, panalibe mmodzi amene ankafuna kumuthandiza Yosefe, koma wonse anamuukira Yosefe. Ndi chifukwa chani Mulungu adapanga izi? Mulungu adapanga izizi kuti mawa Yosefe mbiri yake ikamasintha, nyengo yake ikamasintha, Mulungu akamudalisa Yosefe ndi chuma chochuluka, pasazakhale munthu wina ozanena kuti chipanda ineyo bwezi sanafike pamenepo, chipanda ineyo bwezi sanafike pamenepo. Moti ena mwa inuyo mukuyesesa kupempha kwa abale anu siyana koma sakukuthandizani. Musadane nawo abale anu. Mulungu anakupatulani pa abale anu. Chuma chanu sikuchokera kwa abale anu koma chichokera kwa Mulungu. Fake Mulungu anaumisa mitima ya abale anu kuti asakuthandizeni. Ndipo tikalowa ku Genesis chapter 12, Mulungu adamuza Abraham kuti chokako kwa abale ako ndi kwa nzinzako upite malo achilendo kwa wekha, ndikakudalisira kumeneko. So Mulungu nthawi zina amatha kutipatula in spiritually kwa azibale athu ndi kwa nzinzathu, koma ife sitidziwa. Chifukwa chani Mulungu amatipatula? Mulungu amatipatula kwa nzinzathu ndi kwa abale athu cholinga choti mawa akazasintha nyengo yathu, akazasintha mbiri yathu, akazatidalisa ndi chuma, pasazakhale mbale wathu kapena nzathu amene azalankhule mawu kuti amene ucha chipanda ine sakanafika pamenepa, amene ucha chipanda ine sakanafika pamenepa. So Mulungu ndi wabwino. Inuyo mwana wanu simungamasekerere akuvutika mukumuona. Mulungu amadziwa. So Mulungu ndi njira zake. Njira za Mulungu ndi njira zathu zimasiyana. So ngati abale ako kapena nzinzako akuumisira mtima kuwapempha thandizo, usadandaule. Thandizo lako pali verse lina lake amanena kuti thandizo langa lizera kwa Yehova. Masalimo 23 akuti thandizo langa lizera kwa Yehova. So mudalire Yehova asintha nyengo yako. Amen.